Песен ещё не написанных сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой? Солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть пороха, дай огня. Вот так. Кто пойдёт по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался светлой памяти, в трезвом уме да с твёрдой рукой в строю, в строю. Солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так. Зашҭа иҭоу рашәа уҳәароуп, рҳәоит аԥсуаа. Ҳара ҳашҭа иҭоуп аҟазауаа, убри азы ашәаҳәареи акәашареи агҳажьуам. Аԥсуа культура ашҭа иаҭаахьеит ирацәаны амузыкантцәа, иахьа арок-музыкантцәа ҳҭоуп. Ҳалацәажәоит аԥсуа рок, ҳарзыӡырҩуеит аԥсуа рок-музыкантцәа. Иааҳартуеит аԥсуа культура ашҭа. Уа бзиала шәаабеит ҳасасцәа, бзиала шәаабеит ҳахәаԥшцәа. Иахьа ҳдырраҭара иалахәу рыӡбахә ҳҳәап. Ҳалагап абас арыӷьарахьала. Русҭам Харцызов. Русҭам Харцызов, Џьака иҟынтә зегьы ҳнеиуеит. Русҭам Харцызов аԥсуа телехәаԥшраҿы аус иуеит, иара иоуп ҳтехника зегь знапы иану, аха убри аан даараӡа арҿиара дазааигәоуп, ашәақәа иҳәоит, арок музыкантуп. Анаҩс, анкьа аԥсуа телехәаԥшраҿы аус ҳацызуаз Џьамбул Жорданиа иареи сареи еицымҩаԥаҳгон адырраҭара ассир. Акраамҭагьы уажәы аурыс театр аадҳамырхын, ишаҳҭаху еиԥш ҳазхара дҳазбом, аха иахьа даҳҭоуп аԥсуа культура ашҭаҿы, Џьамбул Жорданиа аԥсуа рок аԥызҵо здыруа аӡәкуп. Анаҩс ҳашнеиуа дышәҳарбоит, уигьы аматематика даара дазааигәоуп, аекономист занааҭла, аха арок аҿы даараӡа зхы бзиан иԥызшәаз, иаазырԥшыз, абжьы ҿаца зхоу Гьаргь Кәакәасқьыр. Тамара Шанааԥҳа, уи еснагь аконцертқәа анымҩаԥаҳго дааҳаԥхьоит, даараӡа абаҩхатәра злоу амузыкант. Зны-зынла ашәа ацылҳәо саҳахьеит, аха сара ашәа сҳәаӡом, лҳәеит, амузыка сыхәмаруеит, лҳәеит, асинтезатор аҿы. Тамара Шанааԥҳа, аԥышәагьы лымоуп. Анаҩс аҭыԥҳа ԥшӡа Рената Хаџьиева, аицлабра Аԥсны Стар далахәын, уи адагьы лассы-лассы аԥсуа телехәаԥшрахьгьы дааҳаԥхьалоит, зыбжьы бзианы иаҳдыруа, бзиа иаҳбо Рената Хаџьиева. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа культура ашҭаҿы даҳҭоуп, раԥхьаӡа акәныгьы иахьа ҳлаб дырит, аҭыԥҳа Елизавета Ершова. Милаҭла дукраин ҭыԥҳауп, иахьа ашәа ҳзылҳәаран дыҟоуп, Афон еиҿкааны илымоуп ахәыҷқәа рзы амузыкатә студиа. Елизавета. Анаҩс аҿарацәа ижәбо урҭ гәыԥк иаҵанакуеит. Салима ажәа лысҭар сҭахуп. Салима Заӷариаԥҳа, лара двокалисткоуп. Агәыԥгьы раԥхьаӡа акәны аԥсуа культура ашҭаҿы иаҳҭоуп. Иара усгьы ҿыц ицәырҵыз роуп азыҳәаны хәыҷык рхы еиҭарҳәар сҭахуп. Ҳгәыԥ иахьӡуп Том Сквер. Иаанаго амультфильм аҟынтәи Том и Джерри афрагмент аҟнытә амем. Ҳара панк ҳахәмаруеит. Панк. Аҷкәынцәа рыхьӡ рыжәла. Шамиль. Ижәлои Шамиль? Шамиль Ҟаитан. Аслан Занҭариа. Анзор. Издыруеит шәара даараӡа арок шәгәы шазыбылуа, изеиԥшроу иахьа арок аҭагылазаашьа исыздыруам, аиаша шәасҳәап, анкьа иаҳа шәызбозшәа ус гәҩара сымоуп, иаҳа иҟазҭгьы аҭыԥқәа арок музыкантцәа, арок гәыԥқәа ахьцәырҵуаз, иахьа имаҷушәа збоит, афестивальқәагьы мҩаԥыжәго збаӡом азыҳәан, иҟои абри арок музыкантцәа абац ҳәа ҳҳәартә ҳаҟоуп. Ҳалагап Џьамбул Жорданиа ила. Џьамбул Жорданиа усҟан ишысҳәаз еиԥш ахыҵхырҭаҿы дгылан. Са сгылан сызҳәаӡом, избанзар аекспериментқәа ҟалахьан. Са саныхәыҷызгьы ҳаҳахьан, иҵегьы саныҩдасгьы, аха ҳара хаҭала иҟаҳҵоз абри 2000-тәи ашықәсқәа раан роуп еиҳараӡак абас иӷәӷәаны, маҷк арок идуны абжьы го ианалага ҳәа убасоуп сгәы ишаанаго. Избанзар, иаҳҳәап, Аԥсны 67 ашәақәа рҟны акык-ҩбак арок алоумхыр ауӡом. Еиҳарак аџьаз рок акәын ирыхәмаруаз, аха хаҭала арок атәгьы акык-ҩбак ыҟоуп. Арок аекспериментқәа ыҟан. Есқьынагьы ыҟан аԥсуа естрада ииижьҭеи. Уи Иҟазҵоз даҟан, иаҳҳәап, иҭахӡамкәа, аха иара ажәақәа, иара амузыка убыс инарҟаҵон, убыс иҟалон, арок бжьы ахаланы, арок ацәа ҟәныланы. Агьырахь, нас ҳара еиҳараӡак иӷәӷәаны аҿар рыҟны арок ибзианы иҿиалагеит аибашьра ашьҭахь, абра аҿар рыҩнаҟны, ну, сара сҭоурыхоуп исҳәо, еиҳараӡак аҿар аднагала ианалага. Аха уаанӡа, аибашьра ашьҭахь, раԥхьатәи аԥсуа рок гәыԥ ҳәа изуҳәаратәы иҟан, Нарҭ акәын. Нарҭ, нас Тимур Сымсым, уа, нас иара иакәын хадас ирылаз, усоуп ишысгәалашәо, нас Астик Гәамбагьы, нас ҳаҩсцәа аҷкәынцәа, Томас Аргәынагьы, иҵегьы иҟан аҷкәынцәа, нас ԥыҭҩык. Нас урҭ кыраамҭагьы ыҟаӡамызт, Нарҭаа ус знык, ҩынтә аконцертқәа ҟарҵеит. Раԥхьаӡатәи аконцерт иҟарҵаз афилармониа аҟны абарҭ Нарҭаа ракәын, убри арок-концерт ҳәа абыс иахьӡын. Убри нахыс Аихауардын ҳәа Наур Хәыпориа, нас ҳара, сара хаҭала, сҩызцәа, ҳара агәыԥ ҳаман, аха аконцерт аҟынӡа аҟаҵара ҳалшаӡомызт, Наур данҳаднагала, убри аҩыза агәырҵҟәыл иман, убри аҩыза агәаӷь илан, абри аиҿкаара аҟны даара дманшәалан. Уа дцон, уа ацәажәашьа идыруан, уа аппаратура, аконцерт, атеатр аренда ҟаиҵан, егьин ҳаизан, Аихауардын ҳәа иҟан убри аҩыза агәыԥ, сара сашәақәа ԥсышәала иахьаҳҳәоз, аха иара иашәақәа иара урыс бызшәала иҩуан, абарҭ ҳашәақәа еилаҵаны иҟаҳҵаз концертк убраҟа иҳалшаз. Уи нахыс нас иҵегьы ԥыҭраамҭак акгьы ыҟаӡамызт, ана ҳақәгылон, ара ҳақәгылон, аха убас еиҿкааны, абас ирацәаны агәыԥқәа ыҟаӡамызт. Аԥсуа шәақәа уҳәеит, иарбан шәақәоу ишәҳәоз, излышәхуаз? Аԥсуа шәақәа, иаҳҳәап, сара еиҳарак усҟан атеатр аҟны зынӡак саҟаӡамызт, сара амузыка акәын сызҿыз, убри ашықәсан музыкатә училище салган, егьин адиплом соуан, усҟан аҵара сыцызҵоз аҷкәынцәеи сареи еиҿаҳкааз гәыԥын убри, ахьӡ ҳамаӡамызт, аха нас Наур данҳаднагала, уажәраанӡа исҳәон еиԥш, Аихауардын ахьӡ ҵаны, абас аконцерт ҟаҳҵеит. Сара секспериментқәа рыла иҟаҳҵоз ашәақәа роуп. Сара нас еиҳарак ажәлар рмузыка иалхны. Иаҳҳәап, уажәы, усҟан аурашьа ҟаҳҵахьазма, шәа, мамоу, аурашьа усҟан акәӡам ианаҟаз. Усҟан иҟан ашәа Акаҷбеи, сара сашәақәа ракәын, убри сара иаԥысҵаз ажәақәа рыла иҟаҵаз Ишԥааз ажәақәа Акаҷбеи? Акаҷбеи ажәақәа шԥааз? Уи ишәҭахызар ишәсырбоит. Аҳа, иҳарба. Ибзиа. Кыр ҵуеит исымҳәеижьҭеи, амала. Иара издыруагьы аӡәгьы дыҟоуп ҳәа саҟам Акаҷбеи. Иара арок-н-ролл традициала иҟаҵан, арок-н-ролл са сҿлымҳан, сара арок бзиа избеижьҭеи, ашкол санҭала раԥхьаӡа сара сашьа еиҳабы абра аҵара иҵон, акассетақәа ҳзааигалон, абри закәу ҳаздырӡом, Очамчыра ҳахьынхоз, иҳаҳауаз амузыка, абри утренняя почта иаҳнарбоз, нас абри арадиола иаҳкылоз, авинилка, апластинкақәа рҟны ҳаззыӡырҩуаз амузыка ада уаҳагьы ҳаздырӡомызт, аха арок убри сашьа иоуп еиҳараӡак сара изсырбаз. Убысҟан са слымҳахә салагеит, аԥхьаӡа ансамбль Nazareth, нас Deep Purple, нас Led Zeppelin, нас иара Beatlesгьы сазыӡырҩуан, аха Beatles усҟак сгәаҟны иааиӡомызт, изакәу сыздырам. Уи са саныхәыҷыз Beatle амода цахьан. Уи бзиа збоз ыҟан, аха еиҳарак амода цахьан. Сара схәыҷра еиҳарак изызкыз диско акәын. Диско музыка. Абба, Смоуки, нас сара исгәалашәо аҳәаанырцәтәи амузыкақәа, нас еиҳараӡак асовет ҳәынҭқарра амузыка акәын ҳа ҳаззыӡырҩуаз. Аха сара убысҟан амузыка, арок сазҿлымҳахо саналага, ҳара ансамбль Анбан аҟны Саша Шоуагьы нас ҳаицалан, ижәгәалашәоит, уаҳа нас егьырҭ иалахәыз шәа ишәыздырӡом аҟынтә рыхьӡ сҳәаӡом. Резо Нарманиа ҳара ҳазыҟаиҵон, егьи ансамбль ҳаман, убра аексперимент хәыҷқәа ҟаҳҵахьан. Нас усҟан урыс бызшәала жәақәак аҩны, сашәақәа ус иҭаҩны иҳаман, убри аекспериментқәа ҟаҳҵон. Убысҟан иҟасҵаз, нас аучилишье санҭалагьы алхны, иара аԥышәа иснарбаз ала, ашәа иаԥысҵаз абри Акаҷбеи? Раԥхьаӡатәи. Акаҷбеи, уара уажәақәа роуп. Сажәақәа роуп, смузыкагьы сара исеисуеит. Абри раԥхьатәи сара срок ашәа. Абас хәыҷык сыҳәҳәаны исҳәоуп. ари арок-музыка уаҵамыҳәҳәакәа иузҳәаӡом аҟынтә, еиҳараӡак илахҿыху ашәақәа рҟны ус иаԥуп. Исырҳәауеит иргылт инхара, иара иоура иҭбаара, уи ԥылар ауаҩы замана, уаҳа жәак узҳәома, мана, уи знеир уи сасра, дизҟьа дкаиоит асара. Ачымазара изҵысуеит, хәшәыс имоу зегьы ижәуеит. Уаҳа афатә ашәҭ иҳәом, исас дәықәларак ҟаиҵом. Уи, исхамышҭ ажәақәа. Уаҳа афатә ашәҭ иҳәом, исас дәықәларак ҟаиҵом, исас, зегьы ицәифар ҳәа дшәаны, дышьҭоуп ихы ҿаҳәаны. Уара! Уара! Акаҷбеи! Акаҷбеи! Убас ицоит иара. Браво! Браво! Уи даҽа ҩба-хԥа акуплет ацуп, аха уажәы аамҭа. Ибзиоуп, ажәақәа заҟа ибзиоу имариангьы. Уи абри аԥсуа лаф атрадициа, нас сара ишызбоз ала, убри иахаршалашәа иҟасҵеит. Русҭами сареи ҳанеибадырыз аԥсуа телехәаԥшраҿы убыс сеиҳәеит, Русҭам дабаза ҷкәыноуп, аԥсшәа исҳәо еилукаауеит, иашами? Да. Аиеи. Убыс сеиҳәеит, Џьака Џьамбул, ҳара Џьака ҳҳәоит, нас. Џьамбул, иҳәеит, уи, иҳәеит, убас арок аҿы, иҳәеит, ҳазхьыԥшуа, иҳәеит, ҳзиҿырԥшыго, иҳәан, абас ажәақәа ухиҳәааит, даара уҳаракны, уи ус баша иҳәаӡомызт, уаԥсаны иҳәеит, абри усҟан иаргьы иаҳа дқәыԥшын, арок, ну, арок ада ԥсҭазаара ыҟоуп ҳәа дыҟаӡамызт. Исҳәаз еилукаама, Русҭам? Рустам, расскажите, пожалуйста, со скольки лет играете? Расскажите о своих наставниках. Так, играть я начал с 2000, наверное, третьего года. Ну, как переехал сюда, в университет поступил, я купил свою первую акустическую гитару. Тогда просто как-то дома сам с собой играл. Потом познакомился с ребятами, они как раз ходили к Джаке в Дом юношества. Он там преподавал гитару. Ну, ты приехал как? Немножко скажи. Приехал учиться в АГУ? Я в университет поступил, да, на физмат. Ты приехал из Черкесска? Да. Я помню, кстати, ваши репетиции, мы забегали периодически. Нам Джака предоставил как репетиционное место, мы там начинали какие-то первые вот эти шаги, начинали играть. Ну, кто был в команде? В команде у нас тогда эта группа называлась тогда «Легион». Там были у нас Андрей Сальцов, Ираклий Берулава, Тимур Бибик, Эдик Цвинария. Меня потом взяли вокалистом на первых порах. Больше, по-моему, всех вспомнил. Ну, тот период, ну, там периодически, да, появлялись, ребята просто собирались и как бы А сейчас вы не вместе? Нет, «Легион» распался ещё до 2007 года на несколько других фракций. Я с басистом Тимуром Бибик и барабанщиком другой группы, существовавшей в то время, они тогда назывались «Омен», Вадим Алания. Вот мы втроём собрались, сделали отдельный коллектив. Ну, мы как-то просто друг к другу, мы ближе друг к другу подходили по вкусам в музыке, как-то по настроению. Вот мы втроём начали играть. Потом где-то в 2008, в 2009 к нам ещё присоединился Аляс Айба, и нас стало четверо. Вот мы вчетвером играли где-то год или два. Вашим наставником был Джамбул, правильно? Да, он не только наставником, он, в принципе, и помогал нам очень во многом. Он даже первое время даже проводил что-то типа рок-сейшенов. То есть мы там сначала в Русском театре было, да? Один раз было, там раньше было кафе «Оазис», нет, напротив. А, в Доме юношества, да, даже самые первые были, да, в Доме юношества были. Как-то вот там приходили первые вот эти опыты работы со звуком. Русҭам, сара ԥсышәала сҵаауеит, уеизгьы ишеилукаауа здыруеит аԥсшәа азыҳәаны. Абри шәара ишәыхәмаруаз арепертуар арбану? В основном мы играли кавер-версии уже знаменитых, известных песен, классиков, не классиков. Ну, даже были попытки как-то свои композиции делать там в разное время, но они как-то появлялись также и забывались, и Но вы пишете? Уже давно нет, нет. Ну, усҟан. Ну, писал вообще я. Тексты и музыку, если это можно так назвать. Да. А шәабақәгылоз? Усҟан иаҳа иҟазма убарҭ аҭыԥқәа шәара шәахьықәгылоз? Мы тогда, конечно, не, мы, ну, концертов тогда вот поначалу Госкомитет по делам молодёжи и спорту начинал что-то подобное, типа рок-фестивалей. Провели, по-моему, два или три. Потом это мероприятие у них благополучно, забыли они о нём, закрылось как-то. Финансировать перестали. Финансировать перестали, как-то интерес тоже пропал. При этом я помню, в один из годов, я не помню, в каком это было, но восемь коллективов было в Сухуме. Да, и 90% были домоюношеские дети. Да, да, да. Это много. Ну, как бы на тот момент, да, потому что в следующий год их осталось три. А последующие? Последующие больше не проводились. По-моему, 2008 как раз был последний год, когда провели рок-фестиваль в Сухуме. Пятый, шестой, седьмой был. Пятый был перед Абхазским театром, а потом два ещё было на Большой площади. На площади, да. Ну а почему? Почему перестали проводить? Музыканты не выросли, а другие, может быть, остыли к музыке, переросли. Тоже, что произошло? Или не востребовано? Всё случилось. Вот это всё вместе. Случилось. Зегьы аиҿкаара даара иуадаҩуп. Аиҿкаара уажәы абарҭ ахәыҷқәа сахьрыхәаԥшуа, ирыцҳасшьоит. Ганкахьала, ишԥасҳәари, дара, а? Избанзар, дара реиԥш саргьы убри агәаҟра сыман. Арепетициа ахьаҟаҳҵоз ҳамамызт, аинструментқәа ҳамамызт, аппаратура ҳамамызт. Иара адыррақәагьы уаҩҵас иаҳҳәап, иҳамамызт, абзиабара ҳамоуп, аха иаҳхаҵгыло ауаҩы издыруа маҷк иҳаҵазҳәо ауаҩы дҳамамызт ҳара. Уи нас са сандухаар, уамакгьы срыцхрааӡомызт, аха исылшоз ала аҵаҳәарақәак рысҭон, исымаз ахәыҷы сеигӡаӡомызт, ирысҭон, абарабанқәа ҩба роума сыман, абас ахәыҷы абарабан исҵоит ҳәа сара ҳамҭас исырҭон, нас исыздыруаз сымузыкантуп ҳәа, баша аҩны икажьуп ига ҳәа исырҭон. Иааганы Аҟәатәи аҿар рҩны исыргылон, нас ахәыҷы аинструмент имамкәа иузирҵаӡом. Мчыбжьык ахь ҩынтә агитара укит ҳәа иузҵаӡом, гитара зааит изакәызаалакгьы, ауаҩы есыҽны икызароуп. Я хотел бы добавить к тому, что говорит Джамбул, но я, может, это ошибочное мнение, но я считаю, что сейчас всё-таки чуть даже проще, даже молодым. В каком плане, сейчас объясню. Когда вот мы начинали, тогда и Ютуба особо не было, интернета не было. У нас вообще не было понимания, что такое, как вообще, что, куда включать. Мы тогда включали эти педали гитарные напрямую в усилитель, и нам казалось, что это, о, какой хороший звук. Это потом-то мы уже с приходом интернета, понимания, знаний, понимали, что мы делали всё неправильно, что должен быть усилитель, должен быть кабинет так называемый, там, с динамиком. Много нюансов, которые сейчас можно подсмотреть в интернете, можно изучить, можно понять. Но возможности всё равно те же самые. Да, ну вот спроси, где они репетируют. В этом плане да. Вы сказали, что вы писали раньше. О чём ваши тексты? Как вообще создаются тексты? О любви. А почему смешно? Что, рок не о любви история? Все песни о любви. У кого-то о любви к женщине, у кого-то о любви к алкоголю, у кого-то о любви к скорости, у кого-то о любви к разрушениям. Ну, по поводу содержания текстов, это очень интересная тема, мы можем продолжить. И почему наркотики ассоциируются с рок-музыкой. Ну, такое тоже есть, да. И вообще специфичный юмор рокеров тоже. Это всё после музыкальной паузы. My makeup is my armor, my dress is like the Paramour. You wanna be my crew, and I need to feel you more and more. My makeup is my armor, my dress is like the Paramour. You wanna be my lover, but I need to feel you more and more. My makeup is my armor. Won't you fight for it? Won't you promise you love me? I told you tell illusions. I knew no conclusion that you fight for it. Спасибо, спасибо. А какое у вас образование? Есть музыкальное образование? Где вы обучались? Я закончила музыкальную школу по классу фоно. Я также закончила музыкальное училище по классу эстрадного вокала и Киевскую академию музыки, это консерватория имени Глиера. Вот, высшее музыкальное образование. А как вы себя чувствуете перед выступлением? Вот сейчас вы вышли, практически половина, мне кажется, из гостей — это люди, с которыми вы были не знакомы, да? Ну, операторы, ещё съёмочная команда. Очень уверенно. Вы всегда так уверенно себя чувствуете перед выступлением? Или бывают такие? Начиная петь с самого детства, с 4 лет, это всё всегда очень волнительно, и это нормально, когда артист волнуется перед выходом на сцену, это нормальное состояние, в этом нет ничего стыдного. Точно так же и сейчас моё выступление. Главное — держать лицо, внутренний стержень. Быть в образе, да? Быть в образе, быть в настроении, быть здесь и сейчас. Мне до сих пор это очень сложно. И передать это настроение своему зрителю, чтобы он точно так же от тебя запитался, чтобы ему было вайбово, да, скажем так, чтобы он поймал тебя и на одной волне прошёл с тобой вот всю эту историю в 3 минуты или в 4, сколько идёт песня, и чтоб твоё выступление осталось внутри, в памяти, и ты запомнился. Вот я этому и детей обучаю. То есть это всё психологическая выдержка внутри. Это всё с самого детства должно взращиваться в артисте, я так считаю. Это лично моё мнение. Да, зритель технические ошибки простит, а вот когда ты не держишь лицо, актёрское мастерство в этом смысле очень важно, мне кажется, для каждого артиста. А как понять, что слушателю понравилась вот эта рок-музыка? Как по его поведению? А у них какая должна быть реакция? Если у обычного, там, например, если мы слушаем классическую музыку, ну, люди, может, хлопают и умиротворённые лица. А тут что должно быть? Безумие, сумасшествие, танцы, медитация. Ҳара есқьынгьы ҳахәаԥшуеит, изакәызаалакгьы ҳара абраҟа ҳара ҳменталитет блала. Иаҳҳәап, ари иара атрадициа, ахатә традициа иацуп, амузыка цыԥхьаӡа иара ахатә традициа рыцуп. Иаҳҳәап, аклассикатә музыка ианыхәмаруа, аконцерт аҟны инеиуа зегьы иреиӷьу ашәҵатәқәа рышәҵаны, итәаны, абра рқьышәқәа шәны, егьырҭ нас итәаны, нас абас. Икәашар рҭахыргьы, Ма уи иара ахатә, уи уажәы иҟало иалагеит, аха аԥыхьа ус акәын. Аконцерт ари, Аҽынкыларак ацуп убри аклассика, аҽынкыларак. Уи иара ахатә традициа амоуп зысҳәо убри ами. Иаҳҳәап, аџьаз, уигьы абри аклассика иаваҟәало иҟан, аха уаҟа хәыҷык, ана, абри уҽурҵысыр ауан. Уҽурҵысыр ауан, иаҳҳәап, уажәы 40-тәи ашықәсқәа, 50-тәи ашықәсқәа. Уи арахь ҳара ҳҭоурых усҟак иаҵанакӡомызт, избанзар, Совет ҳәынҭқарра даҽакала ҳааӡон ҳара. Арок аҿы инеиуа Арок аҿы инеиуа, уи иара ахатә традициа нанагеит. Абри ахагара, абри аҽнымкылара, ишуҭаху ухы амҩаԥгара, нас иахәҭам, ҳара иҳадҳамкыло ахымҩаԥгашьақәа, аҽырхагарақәа зынӡакыс аиҳабы еиҵбыла пату еиқәымҵара, уара ишуҭаху. Аԥсуа рокерцәа рҿы уи зыҟоума аҽырхагара? Уи, ҳара аԥсуа рокерцәа усҟак атрадициа ҳара ҳаннакылоит, ҳаннакылоит есқьынагьы. Тут такой момент, мои наблюдения за многие годы, да, выступлений в разных жанрах, и в классике, и в роке, и, ну, всякие мероприятия, да, бывали. Я могу сказать, что зритель у нас одинаковый. То есть, если он идёт в театр, если он сдержан настолько, что он не может позволить себе эмоции, он не позволит даже этого там. И на рок-концерте, и на классике он тоже будет безразличен. Это идёт от людей. У нас очень часто имеет значение, кто на сцене. Если это твой друг или твой близкий. То есть вот взаимоотношения людей. И это у нас срабатывает до сих пор и очень много лет. Это как бы и плюс, но в то же время минус. И плюс профессионализм тех исполнителей, которые находятся на сцене, которые выдают продукт. То есть если у нас зритель идёт на рок-концерт, ну, он идёт туда, либо не идёт. Если он идёт туда, значит, ему это нравится. Правильно? Почему у нас такая же проблема с посещаемостью всех мероприятий, классических? Вот это, об этом говорили вы на прошлой программе. То есть людей заинтересовать надо, ну, не знаю. То есть должна быть маленькая аудитория, но благодарная и понимающая, что ты делаешь. Или лишь бы была просто толпа, которая сидит и вроде бы как будто бы что-то вот наблюдает. Это сложный момент, из года в год наблюдая вот эту ситуацию. Честно, ответа вот однозначного дать невозможно, потому что мы всё равно делаем, и на сцене главное, чтобы ты делал это в удовольствие себе. И чтобы ты понимал, что ты делаешь это качественно, если ты профессионал, или даже ты просто делаешь это с любовью. И, не знаю, самое главное — это профессионализм и любовь к тому делу, что ты делаешь. Ещё мне кажется, я прошу прощения, что вас перебиваю, что очень важно, какая композиция звучит. Я даже обращала внимание, вот идёт проект, например, «Голос. Дети». Ребёнок выходит, включается какая-то песня, какой-то хит, и он пропевает только первые две строчки, и наставник нажимает на кнопочку. Только потому, что мне кажется, что ему нравится песня. Ну, потому что, ну, за две строчки, наверное, он не смог бы определить, Он смог бы определить, профессионал смог бы по первой ноте определить. Во-первых, зная песню, зная песню, раз ребёнок взял эту песню, значит, он может её исполнить. То же самое по первому аккорду. Ну, как бы адекватные музыканты. Ну, сколько раз было, что в середине песни он там... Это уже нервы, это другой момент. Об этих проектах вообще говорить не стоит. Я сейчас о том, что композиция очень важна. Если она... Вот, от композиции зависит, как будет себя зритель вести. Конечно, но если у меня коллектив, вот говорим мы сегодня о рок-музыке, оставим всё остальное, да, вот у меня коллектив. Естественно, мы должны брать произведения, песни, композиции, которым мы соответствуем, да? То есть, если это берём классику рока, ну, мы должны понимать состав музыкантов, раз, уровень этих музыкантов, два, ну, вокалист, это само собой разумеется, от него отталкиваются все. То есть это очень сложный процесс. Просто так взять, вот, кстати, мы говорили о вот молодёжь, да, или вот как сегодня происходит вот с репетициями проблемы, отношение чуть изменилось. То есть иногда амбиции — это хорошо, но реально смотреть на вещи — это ещё лучше. И повышать свой уровень, то есть заниматься нужно в любом случае всем. И если ты уже выходишь на сцену, ты должен понимать, что ты должен вынести хороший продукт. Тем более у нас в Абхазии вообще сложно. У нас нет конкуренции, да, у нас нет здоровой конкуренции. Мы тут все звёзды, да, а на самом деле мы должны внутренне себя заставлять становиться лучше и выше. А у нас есть этот момент, что вот, ну, вот мы сыграли там что-то, как будто бы наиграл он, ух ты, как круто, здорово. И у нас нет момента критики. А это очень плохо. И не воспринимают критику. Это тоже плохо. Да, это плохо. А те, кто воспринимает критику и может что-то сказать, они тихо, спокойно идут дальше и растут в своём направлении, неважно каким жанром, или в каком, как бы, там, в театре они выступают, или в филармонии поют. И несмотря на то, сколько зрителей в зале, и сколько людей откликается, и насколько они популярны. Но это печально, потому что хотелось бы проводить больше мероприятий, да, потому что рок-музыка — это что вот для нас сегодня? Это живая игра. Ну, то есть игра живьём. Вот, ну, сегодня это так. Это может быть акустическая вещь под гитару, тоже рок. да, это не обязательно шумные какие-то, это я сейчас говорю таким обыденным языком, да, чтобы всем было понятно. Это не обязательно крики, вопли, наркотики и, не знаю, всё это. Нет. Почему рок ассоциируется с наркотиками, с безумием, не знаю, с рваной одеждой? Почему? Ну, с кожаными штанами. Когда это всё возникало, да? Кнопками. Да, да, кнопками. Когда это был протест и в музыке, и в звуках, и в инструментах, и в правильности, и вот это и в текстах, и в поведении. Это был реальный протест. Сегодня, честно сказать, наши музыканты здесь, мы в Абхазии рокеры, как правило, сегодня они больше интеллектуалы. Ну, честно, я могу сказать это так. Потому что мы это уже воспринимаем как, знаете, как это слово, сокровище. То есть это в музыкальном плане, это уже это классика. Тогда они что вытворяли, выдумывали, это просто они разве думали сегодня, что, да, вот те же Led Zeppelin, их концерт, да, когда они сидят, и для них там дети выступают, и оперные певцы, они рыдают. Они представить не могли, что это лестница в небо, тогда наверняка, да, когда они это там где-то, не знаю, где создавали, не буду обманывать, да, в каком состоянии и как, на каких эмоциях. Но сегодня это классика. И, например, мы хотим своим детям в школе даже, да, дать кусочек вот это, дать возможность это пощупать. Но какие были предпосылки создания таких подобных шедевров, да, классической рок-музыки, это уже остается вот в прошлом. Это был протест. А сегодня, ну, очень сложно в роке, наверное, придумать. Ну, есть прогрессивный рок, да, там уже это выдумывают, скорость добавляют, инструменты, ну, извращаются там в музыкальном плане, всё. Но по сути рок-музыка такая, в моём понимании, она уже вот есть, уже всё создано. По поводу интеллекта и связь с рок-музыкой. Вот кого я знаю, кто слушает рок, хороший рок, кто сам поёт или поёт рок, все эти люди на самом деле думающие. Это миф. Качественные. Это не миф. И у них вот такое отменное чувство юмора. Я не знаю, это связано с этой музыкой или наоборот, люди, которые думающие, как я сказала, интеллектуалы, всё-таки пытаются слушать другую музыку. Это на первых порах. Или это так действует на мозг, вот эти музыкальные какой-то темп. Зачастую люди путают, да, вот понятие шум и рок. То есть есть музыка, а есть шумовые эффекты и хлам. Ну, извините, это моё сейчас личное мнение. И поэтому в любом жанре, и в поп-музыке, ну, и в классике даже, ну, есть то, что, в принципе, ценности особо не представляет, ну, не знаю, для людей, которые думающие, как вы говорите. Это уже право выбора во всём. Это и в кинематографе, правильно? Это и в литературе. Мы начинали, да, когда вот с Георгием, Deep Purple, всё. То есть соляки вот эти. Я, ну, с классическим образованием, я писала себе сначала в нотах, я слушала, замедляла, снимала один в один, как играл Джон Лорд, да. То есть с этого, хотя я уже, у меня за спиной консерватория, но мне было это любопытно, интересно. Но это мой образовательный процесс, да. Через это я пришла к тому, что я стала импровизировать, да, то есть большой багаж. Но это во всём так. Человек выбирает то, что ему интересно, и это, поверьте мне, и музыка, опять-таки, кинематограф, литература показывают, кто есть человек, какой у него уровень интеллекта. Всё. То есть спроси, какую музыку ты слушаешь, он ответит, и будет понятно. Он будет говорить, что рок. Но это может быть вообще не рок, а, ну, хлам. Георгий, как экономист стал рокером? Я, наверное, рок-н-ролльщик на пенсии уже, скорее всего. Да. Совмещаете и то, и другое, да? Да, приходится совмещать. Ну, в большей степени, конечно, я сейчас занят непосредственно работой в банке, аналитикой и так далее. Очень много цифр проходит через меня каждый день. Но при этом, естественно, когда есть возможность, я с большим удовольствием всегда участвую в каких-то мероприятиях. Вот в своё время я начинал вообще играть на гитаре, вот благодаря Джамбулу. Я помню, как на рынке приобрёл гитару. У меня было 100 рублей свободных. Я подошёл, спросил, есть ли кто-нибудь продаёт гитару. И кто-то сказал, что я продаю, но меньше 70 рублей не дам. Я сказал, я вам дам 100 рублей, только завтра принесите. Где за 70 рублей можно было гитару купить? Да, это был 2002-2003 год, что ли. Вот я тогда купил в очень ужасном качестве какую-то гитару, и вот благодаря Джаки, который собрал там из других частей и всего остального, как-то собрал свою первую гитару. Потому как сегодня уже было сказано, что надо дома играть. Если ты дома не играешь, то смысла нет вообще всем этим заниматься. Вот как-то играл, по чуть-чуть пел, никогда нигде, в принципе, не учился, ни на каких курсах, да, не было никаких у меня преподавателей, мэтров и так далее, которые, да, и, может быть, и если бы у меня таковые были, может, я, в принципе, и не начал. Вот сказали бы: «Ой, ты неправильно поёшь, а ты там не то делаешь», и как-то вот так вот. А с Тамарой мы как вообще, это было, конечно, да, у него эпичное, да, у нас знакомство было, потому как на какой-то свадьбе я в очередной раз, как из этого мультика «Волк», который как бы сейчас спою, вот на какой-то свадьбе я вот так тоже начал петь, да, в микрофон очень громко, ну, как оказалось, её сестра там, а они искали как раз вокалиста, её сестра находилась на этой свадьбе, и она звонит, мол, как в фильме этот, послушай, да, ты знаешь, о чём я говорю. «Назад в будущее». «Назад в будущее», да. И получается, даже на следующий день мы собрались и, А да, какую увиделись, песню и так на свадьбе ты спел громко? Я просто, что я пел? Какую, да. Ну, я, кстати, не громко пел. Я обычно всегда пел Soldier of Fortune. Да, это Deep Purple-овская песня, она, кстати, не громкая. Но после этого по-любому что-то громкое тоже было. Сейчас не могу вспомнить. Да, и, в общем, как-то мы... Уарада, сиуарада. Да, ну, да, да. Гоша, сегодня не свадьба, и у нас нет алкоголя, но, надеюсь, ты нам споёшь. Вот в отличие от Рустика, которого никак не можем уговорить. Ну, это можно же, мы пока пообщаемся, и в процессе, если будет, как говорится, хорошее настроение и атмосфера, вайб сегодня уже употребляем, да, вайб, если почувствуем мы, то мы обязательно сыграем, споём, что-нибудь придумаем. Down around the corner, in a half a mile from here, you see the long train running, and I watch them disappear. When I love to be now, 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 now. Without love. You know I see Miss Lucy, oh, down along the track. She lost her home and her family, and she won't be coming back. Without love, oh, where would you be now, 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 now? Without love. With a healing on the sinner and a sorrow sinner afraid, you gon' keep pushing, mama. You know they're running late. Without love, oh, where would you be now, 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 now? Without love. Что не приемлет рок-культура, рок-музыка, что не приемлет, там, я не знаю, фальшь в нотах, например, фонограмму не приемлет. Фонограмма однозначно. Вот сегодня, кстати, вопрос поднимался, вот когда чувствуется поддержка, да, со стороны. Вот я всегда стараюсь, если какие-то мероприятия, всегда стараюсь петь минусовку, либо, ну, вживую, потому что я не могу, мне очень неудобно в плюс попадать, но это просто катастрофа. Но иногда организаторы ставят такие условия, что, вы знаете, у нас звук плохой, не получается. Вот. И бывало вот пару раз, буквально за, сейчас я тоже, у меня не 40-летняя карьера, но вообще первая самая моя песня, которая вообще вышла, это «Мы дети твои, Абхазия». Вот мы как, если кто-то помнит. «Абхазия», по-моему. Да, да, да. Это тот период. Вообще случайно мы ее записали в Москве, когда мы презентовали молодежную организацию. На 15-летие, по-моему, было Победы, вот когда это на абхазском версии. А вот первую мы записали вот на русском. Тоже случайно там оказался. Мы приехали, мой друг близкий, к сожалению, его сейчас уже нету, Астик Цвижба, мой друг, одноклассник, он тогда был одним из организаторов вообще всего этого мероприятия. И он говорит: «Приезжай, мы там должны записать, вообще не знаю, что записываем, просто, говорит, приезжай, там все должны чуть-чуть что-то спеть». И вот мы туда приехали, куда-то во Владыкино, какая-то промзона, и там находилась студия. Видимо, там просто это было все дешево записать, потому мы там оказались. И вот я говорю: «Мне надо ехать, давай я быстро спою тогда и поеду». И я первый спел, и на записи сказали: «О, вот это пусть будет основной тогда, остальные давайте там допевать будете». И вот так получилось, что первая песня вот таким вот образом возникла. Гоша, он из старых рокеров и не совсем уже знает. На самом деле он правильно сказал. Ну, это как бы есть такие стереотипы старые, что фонограммы ни в коем случае. Но в современном мире это уже давно не правило. Очень много уже, причем известных довольно музыкантов. Просто это не фонограмма в чистом виде, как когда просто идет музыка и голос, и человек просто рот открывает. Человек поет, но сзади, сейчас это называют плейбэк. Да, идет просто уже записанные, качественные. А это как бы поддерживает. Подыгрыши, да, да, подыгрыши. И даже вокал даже прописанный. Вот буквально недавно я что видел в Ютубе, где группа «Рамштайн», Тиль Линдеманн просто нечаянно спалился, когда он в зал микрофон поднял. И в момент, когда он должен был уже убрать к себе микрофон, он не успел, а пошел голос его. И как бы, и там, ну, естественно, там такие эти пошли, как он под фанеру, там просто никто не знает. Говорят, как, вот он под фанеру, а там объясняли, что нет, это не фанера, он сам поет, просто годы уже не те, надо понимать. А шоу нужно всегда давать качественное. Вот многие тоже ошибочно, вот сейчас еще чуть такую ремарку добавлю, когда вот артистов каких-то вот по телевизору смотрят концерт, что, а, вот он под фанеру. Многие не понимают, что есть формат концерт сольный, где он может петь вживую, а есть условно запись телеверсии. Телестудия не может потратить столько времени, пока ты там отстроишься, хорошо ты спел, нехорошо ты спел. Там просто в контракте прописано, ты просто выходишь под плюс, выступаешь, все, все спокойно. Это, во-первых, быстро, экономно и качественно, да. А многие люди не понимают, начинают вот оскорблять артиста, что вот как он может под фонограмму петь, а при этом как бы он может без фонограммы. Просто условия контракта такие, если он приходит там на телесъемку, вот он должен так. Вот так же и вот эти современные шоу. Немножко вот это поменялось. Сейчас уже нету вот этого. Раньше рок-концерт был, это все-таки приходили в большем смысле, наверное, послушать музыку. Сейчас, если посмотреть концерты даже звезд, это уже не просто музыка, это вот, это, да, это практически действие, сколько акустическое, так и визуальное. И поэтому там не прощается никаких огрехов, какие раньше были, там где-то кто-то залажал, кто-то где-то зашумел микрофон. Это все недопустимо сейчас. И поэтому вот это, как можно ее назвать, в принципе, фонограмма, но в плейбеке, в принципе, в наше время уже это нормальная практика, и в этом ничего нет такого. Просто мы как-то, для нас это кажется что-то... Да, а мы просто старые. Кстати, не каждый вычислит, где фонограмма, где уже... Да. Это вы, музыканты, сразу слышите. Не, ну когда гитарист Ваенги играл соло, электрогитарное соло на акустике вот так, это, конечно, Ну, это совсем открытые вещи. А, Серов шикарно, между прочим, под фонограмму отыграл. А под фонограмму, да, это у меня друг говорит, в таком восхищении выходит с концерта, так шикарно всё было, говорит, так сыграли, там гитары и так далее. Я говорю, да, ну, это просто фонограмма была. Наверное, сейчас нехорошо, что мы это озвучиваем, да, в эфире? Ну, это потом вырежьте. И ещё хотел бы Ничего мы вырезать не будем. Немножко вот мы обтекли эту тему, и зритель решит, что, понятно, наркоши все. На тему наркотика вот вы задали вопрос, как-то обошли этот вопрос. Вот я считаю, не только проблема была в протесте, потому что если вот вспомнить биографию, например, Джимми Хендрикса, ну, при нём не особо столько протеста было. Вот я вижу проблему в чём. Первое — это доступность, потому что не секрет, что тогда звёзды, у них были возможности финансовые, и когда вот появилась доступность к наркотикам и другим запрещённым веществам, мы, кстати, осуждаем. Второе, в чём я вижу, в чём проблема была, это опять-таки, если вот вспоминать из биографии того же Хендрикса, колоссальные нагрузки. Когда менеджер и лейбл тебя заставляет практически, ну, год, чуть ли не каждую неделю где-то в новом городе выдавать концерт. И они начинали себя стимулировать. Да, потому что организм, ну, не способен так. Ну, посмотрите даже концерты там тех же AC/DC, да, ну, там старички по 60, сейчас им по 70 лет, но он скачет по сцене, как горный козлик. По-любому они стимулировали свой организм. А второе, ещё, когда песню ты пишешь под вдохновением, это одно. Сегодня у тебя есть вдохновение, оно может у тебя 2-3 месяца не появляться. А когда лейбл от тебя требует, вот к этому числу ты должен закончить альбом. И они начинали искать вдохновение в запрещённых веществах, расширяли своё сознание, чтобы писать. Потом, наверное, они, ещё неизвестно, Ладно, что где вы ищете вдохновение? А в том-то интересная особенность, что я не искал вдохновения, поэтому у нас и песен-то особо нету. Я просто играл каверы и в этом. Очень ироничный скептик. Не, ну я на самом деле, во-первых, я против, я даже алкоголь не употребляю. Рустам Ильясович. Да. Ну, давайте мы оценим ваше вдохновение. Вы нам споёте, мы вам... Ну, вы споёте, вы 19 лет пели рок. Хоть одну песню. Я играл. Сам играли. Ну и пели тоже. Громко пели, это я помню. Может, вы спели бы? Хорошо, вы ещё думаете? Молодёжь можем подключить. Рената, расскажите, пожалуйста, на каких площадках вы сейчас выступаете? Есть ли какие-то зоны, где мы можем вас наблюдать, приходить, смотреть, аплодировать, танцевать? Ну, сейчас я в таком небольшом свободном полёте, но всегда прикреплена к этой замечательной женщине, которая меня сопровождает на всём моём творческом пути, потому что Тамара меня именно заметила и вытащила меня на, вот, скажем так, нашу сцену. И я, в принципе, сейчас записываю. Её поддержка была видна, когда вы выступали. Конечно, она как моя вторая мама. Даже, ну, белая зависть у меня появилась. Не хватает вот такой поддержки. Ну, на самом деле, да. Я понимаю, что многим молодым артистам не хватает наставников и поддержки. Я благодарна Вселенной за то, что у меня есть такие наставники, а также Тамара и мой педагог Нана Черкезия. Вот, я учусь. Богатое окружение у вас. Ну, музыкальное. Я не жалуюсь. Да. Вот Джамбул рассказывал в самом начале передачи, что раньше, ещё в 90-е, проводились фестивали рок-музыки. 2000-е. Даже 2000-е проводились рок-фестивали. Вот почему сейчас не проводится, наверное, не ваш вопрос, но вот что вы скажете, они нужны, необходимы такие фестивали? Конечно, у нас очень много молодых, начинающих, талантливых ребят, которые играют на инструментах, которые поют. Ну, я смотрю, я реально поражаюсь от того, что музыка становится всё популярнее и популярнее. Много ребят этим занимаются, и слава богу, что этим занимается наша молодёжь, а не чем-то другим и плохим. Я думаю, что надо дать им какую-то поддержку, дать им площадку, где они могли бы репетировать, где они бы могли выступать. Ну, сейчас, конечно, много площадок есть, где можно выступить, также Руин бар, вот, это отличное место. Ну, да, скрытая. Не скрытая реклама. Я на самом деле очень люблю эту площадку. Там замечательная атмосфера, хорошие люди, хороший коллектив. Ну, приятно там выступить. И вообще, в принципе, надо молодёжь развивать в этом плане и давать им помощь. А вы ездите по другим городам? Вот вы сказали сейчас про Сухумскую площадку. Да, может быть, но я вот выступала в коллективе, а вот сейчас недавно я ушла оттуда, потому что немножко другое творческое направление сейчас у меня. Но мы выступали и по городам Абхазии ездили, и выезжали в Сочи, тоже на площадках выступали таких. Это хобби или это профессия, рок-музыкант? Знаете как? Я скажу честно, на самом деле, хотелось бы, чтобы это было профессией на самом деле, потому что музыка для меня — это огромная часть моей жизни, и я не представляю себя без музыки. Но в финансовом эквиваленте это очень как бы вообще ни о чём на самом деле. Бывают хорошие заработки, допустим, когда выступаешь на свадьбе той же самой, но на самом деле это низкооплачиваемое творчество, и вот поэтому как-то обидно становится. А востребовано? Ну, сейчас становится... Есть слушатели, любители, где-то они собираются. Я могу ошибаться, но мне кажется, раньше всё-таки мы больше слышали рок, слышали, ну, даже если не было фестивалей, на каких-то площадках, концертах рока было больше в нашей жизни в Абхазии. Да. Сейчас как будто бы меньше. Ну, играют. Он сейчас из моды вышел. Рок может выйти из моды? Ну, да. Ну, он периодически всплывает, это нормально. Мода циклична, но сейчас не его время. Но мне кажется, рок сейчас набирает снова популярность, потому что рэп немножко уходит на второй план. Ну, да и рэпа не было. Уи дара-дара еихеибарҭәаауеит ажанрқәа зегьы, уажәы арок хәыҷык иԥсыҽхаргьы, наҟ ҳаԥхьаҟа еиҭа ашарҿыцны, еиҭа ауаа Уигьы классикоуп. Даҽа акы рыднагало иҟалоит уи, нас иҳәа. Аԥсҭазаара, амузыка аԥсҭазаарагьы ус иҟоуп, егьырҭ. Living easy, loving free. All season ticking on the one-way ride. Ask me nothing, let me be. I'm taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing what the rapper do. Going down, party time, and my friends are gonna be there too. I'm on a highway to hell, highway to hell, highway to hell, highway to hell. You don't stop sign, spin a limit. You nobody gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. You nobody gonna mess me around. Hey Satan, pay my dues. I'm playing in the rock roll band. Hey mama, look at me. I'm on the way to the promised land. I'm on a highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. Don't stop me. Мы пригласили на нашу передачу молодых рок-музыкантов, рок-артистов. Хотели услышать их пение, поаплодируем им. Салима Сагария и ваша группа. All Square. Салима, я, насколько знаю, автор текста и музыки их репертуара, также вокалистка. Мы собрались примерно 1,5 года назад. Это лучше расскажет Шамиль, как они меня нашли. Шамиль, аԥсышәала уҳацәажәар бзиан. Ишәымбозари? Ҳара ҳгәыԥ аиҿкаара аԥхьа ахьӡ иаҳҭаз Салима лоуп иҳазҭа, ҳуаԥхьа Анзори сареи ус еицаҳуан ҩышықәса раԥхьа. Нас шәа ишәҳәан еиԥш, хобби ҳасабала аамҭа умазар ҟалеит, музыкак ҳахәмарлац ҳәан. Ҵыма снеит Анзор уаанӡа аинструментқәа рҿы дыхәмарӡомызт. Абарабан аниба игәаԥхеит. Сара агитара схәмаруеит, уаанӡа ҳҩызцәа ҩыџьа ыҟан, Асҭан Ҳадан, Ерик, урҭ абас ихәмаруан. Нас урҭи ҳареи ҳамҩақәа хаз-хазы ицан, абара сывараҿ дтәоуп Аслан. Аслан Занҭариа иахьа дҳацхәмаруеит. Салима, шықәсыбжак Салима ашәа ҳацылҳәо далагаанӡа Инна Ҳадауп Койнова. Уигьы абни апроект Аԥсны Стар ҳәа уаанӡа зыӡбахә шәҳәаз далан. Инна ҳара ашәа ҳацылҳәон, ҩыџьара-хыџьара ақәгыларақәа рҿгьы ҳалахәын. Нас шықәсык ибжаки раԥхьа ҳҩыза Асҭан Салима ааԥхьара лаҳҭап иҳәан, Салима уаанӡагьы нас аԥышәара лымоуп, ақәгыларақәа рҿоума, ашәаҳәараҿоума, ашәақәа рыҩраҿы, нас уи зегь лара иҭалҳәозар акәхап. Иахьатәи амш азыҳәан иаҳхәмаруа ашәақәа рызегьы Салима илыҩыз роуп, лхатәы аԥҵамҭақәа роуп, лырҿиамҭақәа роуп, амузыкагьы лара лоуп изыҩуа. Ҳара нас иҳалшо ала аинструментқәа ҳахәмаруеит. Сара агитара схәмаруеит, Аслан абас-гитара, Анзор адаул. Салима аинструментқәа рызегьы дыхәмаруеит, проблема лымаӡам, ааи, хаз-хазы, амала арма напы алоуп акәымзар, иаарҳәны иумазар, абас агитара зегьы дыхәмаруеит. Изхысҳәаауа, нас, арҿиамҭақәа рызегьы иаҳхәмаруа зегьы лара илтәуп. Аслан, шәара шәрепертуар иҳәеит, нас, Салима илыҩуа аҟынтә ишьақәа, аха уи адагьы уаҳа иарбан шәақәа ишәҳәо? Сара арҭ срыднагалеижьҭеи рацәак ҵӡом, мызкы аҟароуп, ԥшьынтәуп ҳахьеибабо, абра ҳахьаазгьы, ҿыц избоит. Иахьа абыржәы, абыржәы. Амала алаф шәҳәоит, аха даараӡа. Уи алаф зыԥсоу иарбан шьалоу иҿыхо шәыздырӡом, ҳахдацәа еибакырц хәыҷык ҳагуп зны-зынла. Избанзар, абжьааԥны абарҭ, нас, аиҳабацәа ишырҳәаз еиԥш, бзиабарак анеиҩишәшо, амузыка аганахьала ҳәа, шәеиднагалоит иара. Ҳара, Салима ак лыҩуеит, Шамиль даҽак дыхәмаруеит, Анзор аԥшьбатәи дазыӡырҩуеит, сара зынӡа даҽакоуп исҭаху, аха ҳаиднагалан ианамуӡах абас, абри цәгьаԥсышьала аергьҳәа ҳаибачҳара ҳазхо, убри зегьы аиааины абри амузыка ҳахьазыҟоу ҳаиднакылоит уеизгьы. Абас арепертуар, нас, ишысҳәаз еиԥш, макьана Салима лаԥҵамҭақәа роуп иҳахәмархьоу, нас, иара агәыԥ зызку ррепертуар ԥысшәарц, еилыскаарц ирыхәмаруа. Нас ҩаԥхьа кавер-гәыԥқәак ҳахәмарып, даҽа гәыԥқәак ртәы, нас, иҳамоуп архиаразы. Уи ус ԥсыршьагас иҟашәымҵозар, занааҭс ишәзышьҭыхӡом, излеилыскаауа ала. Нас, избанзар, ара ирҳәахьан, уныҟәнагаӡом. Иаҳзеиԥшны исызҳәаӡом, уажәы са стәы сҳәоит, хаҭала са сзы ари, нас, занааҭӡам, занааҭс сашьҭаӡам, изысҵәахуеи. Занааҭла уазҿуи? Ой, сызҿыми. Ҳзықәшәаз ҳазегьы амгәа амаҵура саҿуп, усурак сымоуп, сызбо аергьҳәа, изышәҭахуи уи? Атеатр дыжәгароуп иара. Збеит, аабыкь убра алашара ақәзыргыло аӡәы абжьы ма иамуӡозар аԥссарагьы сақәшаҳаҭуп. Иагьа дызбалаӡом аҩыза аусура. Убри аҩыза агәаҳәара сыман сара, исҭахын есымша рацәакгьы усҟак ари сгәы ишаҭаху инҭкааны, иҵаны, исзамырҳәозаргьы абри сылшала, саргьы нас, макьана раҳәара сақәшәон. Абри дара ирҭаху макьана исылшоит архәмарра, ҩаԥхьа нас рҿиарак соур, угәаҳәара ацәыргара улшозар уаҳа нас абри иҟоуп, иаҳҳәап, абри аҭагылазаашьақәа ԥыҭҩык абасҟак ргәы еилашны, убасҟак рцәаныррақәа рхыҵәаны иқәԥрааны акәашара иалагоит, аӡәы ашәа иҳәоит, аӡәы ибжьы ҭигоит, убас сара сзы музыкоуп, иаҳҳәап. Ишысзанааҭымгьы убасҟак агәаҳәара сымоуп иара азы. Заҟа шықәса ухыҵуаз убри арок-музыка азыӡырҩра уаналага? Уажәы иналкааны арок-музыка атәы сазҳәаӡом, аха иахьынӡасгәалашәо абыржәы шәсымжьарц, 17 шықәса раԥхьа, дарбан классу сахьтәаз аԥхьаӡашьак схашҭит, ахԥатәи аԥшьбатәи класс, ашкол сҭан, усхәыц, исыдубалаӡом, аха салгеит исулеит. Сдиадиақәак руаӡәк есымша дазыӡырҩуан, еиуеиԥшым, раԥхьа инаргылан Deep Purple, усгьы исаҳауан, изакәу сыздырӡомызт, исзеилкааӡомызт, абри абжьы акны иаауан са сзы, абри бжьык, вот одним потоком иуҳәозар, иааиуан. Нас даҽа музыкахь сиасит, ахьип-хоп ҳҳәо, ареп ҳҳәо, арок ҳҳәо, арок хкы рацәала, нас уи иалҵуа аметал, аблиуз, аџьаз зегьы, нас схынҳәны, Даҽазнык саназыӡырҩ, абри ҿыц иаатызшәа, ара агитара абжьы гоит, ара асинтезатор абжьы гоит, убасҟак бжьы рацәала, хкы рацәала иаатит убри амузыка, са сзы агәаҳәара ҿыц сызцәырҵит са схаҭа иџьасшьартә еиԥш, абри аҩыза сҭахуп, абри аҩыза снырит ҳәа сзыцааӡамызт уи аԥхьа. Убри ашьҭахь нас хәыҷы-хәыҷла агитар сҳәеит, аха Џьамбул игәалашәо сыздырӡом, мызкы иналагӡаны убрахь агитара арҵарахь иҟаиҵозгьы снеиуан, аха ихьӡуи? Уаҳа умааин, ҳаиеи. Уи ашьҭахь агәаҳәара анмиасӡа, агитара анысзымҵа, изаҳзо ишырхыччо еиԥш, абри ԥшьцәаҳәак зну закәи сҳәан, абас гитароуп рҳәан, десшәа агәагәаҳәа абжьы анга, абри са стәоуп сҳәеит, ҳаиқәшәеит иареи сареи убра, убри ашьҭахь абарҭ ҳаҭыр зқәу ауаа заманақәа рҿы срыдыркылан, ҳаицуп макьана. Уи бзиоуп. Убыржә сахьышәзыӡырҩуагьы исҭахуп анаҩсгьы шәара шәырҿиара шыҟало ҳшәыцклаԥшырц, иҵегьы шәеизҳара шыҟало, ус сгәы иаанагоит сара. Ирыдгылатәуп, ирыцхраатәуп абарҭ аҷкәынцәа. Анаҩс ари Арҩҭа. Уи Анзор Сириантәи иааз аԥсуаа дыруаӡәкуп. Иашоуми? Заҟа ухыҵуаз Сириантәи шәанаа? Так, 15 лет. 15 шықәса, 15 шықәса. Аха аԥсшәа уаҳауеит, ароума аԥсшәа ахьуҵаз? Рок я, наверное, первый раз услышал в девятом классе. Так. Мне Linkin Park группа нравилась, как-то с другом мы это слушали. По итогу музыкой я занимался в детстве, тоже пел народные песни, адыгские народные песни. Вот, затем уже приехал сюда, поступил в университет. Когда начал работать с Шамилем, ну, я его знал, но в работе познакомился поближе. Он предложил сыграть. Там он раньше играл также в одной группе своей в молодости. Ну, он и сейчас молодой, чуть помоложе, да. Вот. Как-то я ни на каких инструментах не играл, поэтому я думал, что барабаны самый простой инструмент, на котором можно научиться. Вот я говорю ему, я на барабанах буду играть. Вот так постепенно мы начали сначала каверы какие-то учить, потом, когда вот Салима в нашу группу пришла, она пишет песни на абхазском языке, и мы решили продолжить вот этот путь, рок на абхазском языке, попробовать этот жанр. Раз такие молодые люди появились на этом поприще, значит, рок будет жить в Абхазии, я очень надеюсь. Давайте послушаем ребят и поддержим. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп, ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз, ишԥарҳәо, иҵегьы даҽа ҽаԥарак, драйв ҳашәҭеит ирацәаны, қәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, Зегьы ргәы иахәеит шәара шәырҿиамҭа, шәыхәмаршьа, шәышәаҳәашьа. Нас ани аԥсуа рок ахьышәҳәо иаҳагьы зынӡа ҳгәы шәыладууп. Ушьҭа ҳдырраҭара ахаркәшамҭахь инаҳгоит азыҳәаны, избанзар ара иццакуа ыҟоуп, Џьамбул Жордани сыццакуеит иҳәан, ҳаргьы ҳирццакуеит. Доуҳашьҭроуп азыҳәан ихҳаркәшап шьҭа адырраҭара. Исҭахуп аҵыхәтәаны, ҳара убыс традицианы иҳамоуп, аҵыхәтәаны зегьы ажәак-ажәак рҳәоит, абри акультура аихаҳара азыҳәан ргәаанагара, уажә аҳәап, арок-музыка иҵегьы иӷәӷәахарц, аҿиара иоурц, аҿарацәа рхы ахьаадырԥшыша аҭыԥқәа ҟаларц азыҳәан иҟаҵатәуи ҳәа шәгәы ишԥаанаго, убыс иааркьаҿ-ааркьаҿны дасу шәгәаанагара шәҳәар шәҭахуп. Гьаргь, уара ула ҳалагап, нас ҳаикәшаны ҳааип Џьамбул, ишышәҳәаз еиԥш, аветеран иҟынӡа. Я не знаю, что предложить для того, чтобы как-то улучшить ситуацию с музыкой. Ну, можно такую бредовую идею поставить сцену где-нибудь на всё лето, я не знаю, найти место, поставить сцену с аппаратурой, и каждый вечер вот там пусть выступают все коллективы, которые у нас есть. Пусть это будет вот такая вот какая-то вот такая идея. Мне нравится идея. Мне кажется, очень хорошая идея. Площадку организовать, и пусть постоянно кто хочет играет, все, кто может, как могут, это уже другой вопрос. Ну, идеи какие? Мы-то стараемся что-то проводить. То есть иначе мы бы сегодня не находились на плаву, как говорится, да? Потому что всё равно играть хочется эту музыку, даже находясь, вот, работая даже в музыкальной сфере, да, в профессиональной. Но это другое. Рок-музыка, живые концерты. Это, ну, это не хобби, это, ну, как это душа, это ощущение себя, наверное. Говорю вот лично за себя и за людей, которые рядом со мной, к счастью, слава богу, находятся. И хотелось бы, чтобы силы не заканчивались и желание что-то делать, возможности найдутся, я это знаю. Но, как Георгий сказал, площадки — это проблема, звук. Да, это дорого. Вот в чём наша главная проблема, потому что звукорежиссёры, они тоже хотят, да, вот кто предоставляет свои услуги, тоже хотят работать и зарабатывать также, и это взаимосвязано. Вот, наверное, всё-таки скажу, есть у нас вот не так много мест, куда с удовольствием хочется идти и где тебя примут с твоим коллективом, ну, уже зная, да, что ты можешь, какой продукт ты предлагаешь. Как уже говорили до этого, это Руин-бар, вот, да, бар, но это площадка, это место, это будет место развиваться, и я надеюсь, и там разного плана и разного уровня можно проводить мероприятия и приучать людей к тому, что у нас много культурных причин для того, чтобы проводить разного плана мероприятия. Они к этому стремятся, ребята, потому что они со вкусом, они тоже замечательные ребята, и они верят в то, что всё будет хорошо. И вот это сейчас тоже так будет звучать, но опять-таки по своему опыту, вот Русский театр, да, это также место, где, если, да, качество ты можешь предложить, то есть это уже немножко не для, может, не для совсем молодых, да, пока, которые опыта набираются, и дай бог, чтобы они росли, то есть и не обламывались, как говорится на таком жаргонном языке, чтобы они стремились быть лучше и на уровень выходили определённый. И это тоже площадка и фойе Русдрама. Вот именно музыкальные вечера там проводятся, и они предоставляют возможность. Вот та самая проблема, да, звук, свет, антураж и даже вот людей собрать, то есть билеты продать, чтобы как-то поощрить музыкантов. Это очень ценно. И по большому счёту я больше не могу назвать ни одного места у нас в республике. К сожалению. Да. Вот это очень радует, что есть даже такие два. Но есть куда стремиться, и хочется, чтобы их, может быть, поддержали. То есть пусть вот эти площадки, да, чтобы действительно помогали людям не терять веру в то, что это нужно кому-то. Потому что если тебе протягивают руку помощи, да, я так и говорю, потому что сейчас это сложно. Живой звук — это сложно. Качественная музыка — это сложно. Это может быть не так интересно кому-то, но хочется, чтобы это было интересно, нужно и оплачиваемо. Спасибо, хорошее мнение. Моё мнение более краткое. Я хочу, чтобы поддерживали молодых начинающих музыкантов, как когда-то поддержала меня Тамара, чтобы люди понимали, что надо молодёжь развивать, чтобы наше государство понимало, что надо немножко молодёжь подтолкнуть к этому направлению. Министерство культуры помогает, я знаю, и Комитет молодёжи и спорта. Вот недавно мы обратились в Комитет молодёжи и спорта, и ребятам помогли найти площадку. И я надеюсь, что вот так ребята смогут прийти, попросить, и им помогли бы с такими вот на самом деле большими проблемами для них. Чтобы выпустить какой-то качественный продукт, его сначала нужно собрать. А где его собирать? Вот вопрос. То есть где-то кто-то что-то ищет по знакомству, там, я не знаю, квартиры даже оборудуют, да, там пристраивают какие-то моменты. И это всё тоже денег стоит. Вот. Поэтому я за то, что дайте репетиционные базы, помогите в поиске, да, вот этих мест, чтобы мы могли качественный продукт собрать и показать его всё-таки зрителю. Я вот всегда в детстве мечтала, вот когда-нибудь в Абхазии чтоб появился, ну, рок-метал фестиваль, который породился бы именно у нас, и чтобы к нам приезжали группы из разных стран. Вот я надеюсь, что когда-нибудь такое осуществится у нас. Чтобы Абхазия ассоциировалась, да, конечно, не только с мандаринами или морем, а вот с... И с железом. Да, с фестивалем рок-музыки, джаз-музыки. И с культурой, с культурой. Сара иҭабуп ҳәа Џьабу иасҳәар сҭахуп, иахьатәи адырраҭараҿ уаанӡа нас аҭагылазаашьақәа рацәаны иҳаман, аибабарақәа уажәы иӡбахәгьы рҳәахьан, аха ҳара нас 17-18 шықәса ҳхыҵуеижьҭеи Џьамбул ихылаԥшра есымша иҳаман, ицхыраара есымша иҳаман. Уажәы ааигәа иахьагьы ирҳәон, Абзагәгьы ирҳәон. Аклип анҭаҳкуазгьы убысҟан адгылара ҳаиҭеит, аинструментқәа рҿы ахәмаршьа анаҳҵоз убысҟангьы иара иакәын нас алагамҭа зегьы ҳзырбаз, ахәаҵахә, амузыка, нас ажанр агәаԥхара зегьы, агәыблра зегьы ҳзыркыз, ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Нас Џьамбул ҿырԥшыс дҟаҵаны, да, убри еиԥш иҟоу ауаа рыбзоурала иахьатәи амш азыҳәан иҳамоу аҭагылазаашьақәа, да, иаҳҳәап, џьара нас иаҳхәмаруа амузыкоума, нас ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу аҳәара арԥшра азыҳәан аҭагылазаашьақәа рҿы ацхыраара ҳазҭаз убри еиԥш иҟоу ауаа рыцхырааралоуп, сыздыруам, иахьа аҿиара ҳнапы залаку. Убарҭ шәеилызкаауа ыҟоума? Ааи, иҟоуп ҳаилызкаауа, нас зегьы, уи анаҩсгьы угәы иахәаратәи ауп, иахьатәи аамҭа азыҳәан аҿар рацәоуп, нас убри амузыка, иаҳҳәап, арок иахьа ҳаламцәажәо лымкаала, убри ахәарҭараҿ знапы алазку иахьа аколлективқәа ҳәа урысшәала уҳәозар, иаҳа-иаҳа ирацәахоит, иаҳҳәап, аҿар, уа Лука Папа ҳәа дыҟоуп ахәыҷқәа, нас урҭ убриаҟара гәыбылра рымоуп, рзыӡырҩуа, нарыхәаԥшуа угәы шьҭнахуеит, убас иаауа, нас ахәыҷқәа иахьа, иаҳҳәап, ианнеиуа, нас ана аусбарҭақәа рҿоума, хәыҷык зҿлымҳарак рыҭан иҵегь ирзыӡырҩуа иаҳа, нас убри агәаҳәара ҳамоуп. Амҩа иану иоуп, амҩа ианысуа рҳәеит, шәаргьы, уи нас ҳаргьы хәыҷқәак хы рыжәгароуп. Уи ҳашьҭамзаргьы ҳара хәыҷқәак ҳара иҳалшо ала ҳхы еиҿаҳкаауеит. Убра зыӡбахә сҳәақәаз ауаа рыбзоурала, рыцхыраарала, нас иахьа уажәраанӡа ҭагылазаашьақәак ҟаԥҵаны, нас аҽазыҟаҵароума, ақәгылара азыҳәаноума? Ирымҳәо ахьӡу, нас ара амузыка азырҳәо ирдыруеит уажәы, исҳәар, абасист даныхәмаруа иаҳаӡом ҳәа. Аӡәгьы иаҳаӡом ҳәа, уажә сара ишәасҳәар акәхеит, ишәмаҳац. Еиӷьшьарас иҟоу зегьы рҳәеит. Уажә саагыланы ҽаанбзиала сҳәароуп, анахь инасышьҭроуп. Уара ухаҭала, уара ухаҭала, уара ухаҭала иуҭахи абри? Са схаҭала шәсазҵаауазар, са исҭаху ҟалахьеит. Ари нас ҳпередача алагаламҭазы азҵаара шьҭыҵит уажәы. Граммк 500 изаҳӡои? Арахь убасҟак иҳаракуп, иаҳа имариоуп агитара ахәара. Сара убри ауп саанызкылаз. Граммк 500 ҳәа ицәгьоу маҭәашьароума? Аиеи, ахьӡы, ԥсышәалагьы хьӡык ааметк амоуп, аха уи сызгәынкылом, егьсзыҳәом. Аинструментқәа рыхә цәгьоума, да? Мамоу, анаркотик ахә цәгьоуп. Аинструмент иаҳа имариоуп ауп исҳәо. Убри ауп саанызкылаз абрахьгьы саазгаз. Мамзар сыжәбарын изызӡои. Аха уи зегь лафуп, аха са стәала, са сгәаҳәара. Ихьарԥштәуп аҿар ҳәоуп иуҳәарц иуҭаху, да? Дай бог, чтобы инструменты были доступнее, чем наркотики. Са стәала, са сгәаҳәара нагӡахьеит. Сара сыхәмаруеит, сҩызцәа ыҟоуп, сызҭахуп, издыруа ыҟоуп, исҭахуп. Ну, иҳагу рацәоуп, алшарақәа маҷзаргьы уажәнатә иахьыҟоу мацара акры сгәы иахәон. Мне кажется, уже в основном всё было сказано. Как я вижу, это нехватка площадок, в основном репетиционных площадок, если было бы побольше, не знаю, для кого-то это хобби, а для кого-то это больше, чем хобби. Но если было бы больше мест, оборудованных, подготовленных для того, чтобы заниматься, это ещё больше людей притягивало бы и меньше отталкивало бы меньше людей, конечно же. Вот, поэтому так, желаю всем творческих успехов и спасибо вам большое. Спасибо. Ну, я добавлю вам ложку дёгтя. Ну, я считаю, что, в принципе, чем можно помочь? Да ничем, в принципе. Я думаю, музыкантам, в принципе, главное не мешать. А вот чего не хватает, например, это инфраструктуры. Ну, о чём, даже до площадок. Площадки ещё, ну, можно найти. У нас ни одного музыкального магазина нету по всей Абхазии. Вот по всей. Я не говорю в Сухуми. Или, может, открылся уже, я, может, не знаю, я ни одного не знаю. Даже струн нельзя купить. Да, вот у меня, ко мне мужчина подходит, говорит: «Слушай, у меня ребёнок играет на гитаре, струны не могу купить. У тебя, говорит, нету?» Я говорю: «У меня есть, но не такие, не подойдут», у него нейлоновые нужны были. Я говорю: «А вы где, говорит, покупаете?» Я говорю: «В Адлере, в Сочи». А если откроют, будет востребован такой магазин? Да? Всё в доступности. Если будет в доступности, это уже как минимум, может, хотя бы не будет отбивать желание заниматься музыкой, наверное. Когда есть товар, покупатель всегда найдётся. Да. То есть у нас, начиная даже с этого, у нас даже нету музыкальных магазинов. У нас был одно время музыкальный магазин, но очень своеобразная ценовая политика, потому что не самые качественные струны стоили в три, в четыре раза дороже, чем в том же Адлере, и возникало много вопросов, а стоит ли тогда здесь покупать. Естественно, этот магазин ничего не добился, так и закрылся. Как бы немножко, наверное, не рассчитали. Но в то время у нас и музыкантов не было так много. Сейчас много и среди молодёжи, кто играет. Но вот даже вот такая мелочь, казалось бы, становится проблемой у нас. Поэтому я могу пожелать лишь единственное, вот, учитывая, что если мы сегодня говорим о рок-музыке, рок-музыка завязана с электроинструментами, чтобы Ачагвара и Шешелети нас не подводили. Чтобы напряжение было стабильное. Чтобы был свет, желательно 24 часа в сутки. Хороший юмор. Хар ҳамаӡам, аестрада традициа ҳамоуп. Уи ара иҟоу ахәыҷқәа усҟак иахаанӡам, аха сара сызҿыԥшуаз сыман есқьынагьы. Уажәраанӡа исҳәон Аԥсны 77, дад, иара Омар Сангәлиа, усҟак почти ҳаиқәлацәоуп ҳәа атәы ҳаҟан, аха иара саԥхьа далагахьан амузыка. Уи имузыка ҳазыӡырҩуан, ансамбль Агәы ҳәа иҟан хазы. Иара Баика Џьопуа, нас Валера Бакателиа, иҵегьы рыхьӡқәа зегьы аҳәара салагар, иҵегьы ԥыҭраамҭак загоит, аха еиҳараӡак иаҳдырқәоз абарҭ ракәын, ҳазҿыԥшуаз иҟан, 80-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа естрада каамеҭ аҩаӡара ӷәӷәаны иаман. Уи абраҟа џьара исҳәахьеит, дырраҭарак аҟны, акассетақәа ирнанҵаны амашьынақәа ирзыӡырҩуан аԥсуа музыка мацара, естрада, убриаҟара ирацәан амузыка. Иара арадио аҟны архив аҟәақәа иҟоуп, аха хәыҷык рыбжьы ҽеиӡам, уажәы ихәанчаны иҟоуп аҟынтә узазыӡырҩӡом, аха иара аҟан. Иара убри аиҿкаара азыҳәан иаҭахыз, абри уажәраанӡа иҳәон еиԥш, аҽазыҟаҵарҭақәа рымазароуп, нас рхы ахьӡырыргаша аҭыԥқәа рымазароуп. Абарҭ ҩ-зҵаарак ӡбазар, нас акызаҵәык абри зегьы еиҿкааҩ даҭахуп. Уаҳа акым, хы-зҵаарак ӡбатәуп, нас иаҳа ашьҭыҵра иуа џьысшьоит амузыка. Ҳдырраҭараҿы еснагь иахьынӡаҳалшо ала зегь рыӡбахә ҳҳәоит, аха ишыҟало сыздырам, Рамина, бареи сареи еснагь даҳхашҭуеит, ҭабуп ҳәа иаҳҳәара Абзагә Марыхәба, избанзар иара иоуп музыкала ҳаиқәзыршәо, убри азы Абзагә, ҳмузыкатә редактор, иҭабуп. Ҳазлацәажәоз рахьтә иалукааша, иалухыша ыҟоуп. Сгәыӷуеит иҳазыӡырҩуа знапы иану, изылшо рлымҳа иҭасып ҳәа. Даара иуадаҩу зҵаароуп, даара. Уажәшьҭа ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеиуеит азыҳәаны, исҭахуп аҵыхәтәаны ашәак еицышәҳәарц, абри ҳгәалаҟара шьҭыхны, абри ҳазлацәажәоз, иаҳҳәоз зегьы абзиара аԥеиԥшны иԥхьаӡаны убысҟан ҳааиԥырҵырц. Рамина, ҳаналагоз аԥсуа жәаԥҟала салагеит, иара уажәгьы даҽа ԥсыуа жәаԥҟак сгәаласыршәар сҭахуп. Аԥсуа жәаԥҟақәа рацәаны иҟалаӡом, урҭ зегьы аҟәышжәоуп. ааиҟәышжәоуп. Идырџьо сасра ҳәа уиҭаа рҳәон. Арок ажанр атәы сзымдыруа, цәгьара дук алазшәа ргәы иднарбоит зны-зынла, аха иҭуҵаар, арок бзиа иумбар залшом. Аԥсынгьы арок музыкантцәа зыхшыҩи збаҩхатәреи еибаго ҳамоуп. Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультура уаа рзы. Шәымҩахыҵла, уажәшьҭа ашәак. I have often told the stories about the way a little love man drifted, waiting for the day when I take your hand and sing your songs. Maybe you would say, "Come live with me, love me," and I was sure to stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like a sound of a windmill going round. Yes, I'll always be soldier of fortune. Sound of a windmill going round. Guess I'll always be soldier of fortune. Guess I'll always be soldier of fortune.